Mboka ya mama. Mboka ya mama savo. Kizi kwa ngudi ya nlongo. Mbila yoyo savo ya mbote kibeni yeni. Ni ngunga ibudidi ko. Asseyez-vous, prenez place. Voilà, voilà, voilà. Hein? Mama. Mama, ah oui, d'accord. Papa Kodi kenda wo. Ingeta. Papa Kodi asala wa. Ingeta. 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 Alors, l'hôpital, ils sont venus comprendre que, ah, un jour, on écoutait. Vous croyez que parce que nous sommes malades, on est alité ici, hein? 7 jours sur 7, vous croyez qu'on est des imbéciles? Encore rien. Bon, après, moi, je vais faire le médecin. Moi, docteur. Monsieur Kinama, qu'est-ce que vous avez dit? Ce qu'on vous a dit. On peut prier. J'ai dit ce qu'on vous a dit. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Papa, totondi, okomisi biso na mokolo ya lelo. Topesi yo merci mingi, mpe totondi na esengo bandeko na biso baye kotala biso, surtout papa. Namoni ka mwa mikolo ebele baye kotala ye mbevo, Papa, topesi yo merci mingi na geste oyo bango basili kosala mpo na ndeko na bango. Ya solo, Papa, bile oyo nde yo opesaki biso possibilité, esalami na maboko masumu, tosengi okambola yango, esala mpasi te mingi bazangi, kanisela bango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Amen. Bon appétit. Ah, merci, bon appétit. Madame docteur, wapi? Vous avez des collaboratrices. Vous avez des collaboratrices. Ils ne sont pas à la hauteur, hein. Muntu ya loso ena, kadi loso ko lwena, mais nalobaki kotia nanu te po. Ndeke loso, ya. Loso, hein? Ya, loso. Ya, mais bon. Oh. Non, c'est bon, c'est bon. C'est vrai. Allez-y, allez-y. Ben, lui, il a mon salon. Keza ku Mputu, keza directement ngeta. Donc, fwete kota, s'adapter mu diabu kwa ba. Kwa ma, yakala ko, yakala ko. Mu nkia mvula wiza? Moi, je suis né en 79. 79. Oh, comment on comprend ce que Mfundi ya kala. Non, non, kwa beto kukupa ndo, mfundi. Mfundi ya kala. Il faut descendre un peu, hein. Ah non. Non. Mais mfundi, c'est quoi? C'est mon nom. Oui, oui, oui. Mfundi ya kala, mais j'arrivais pas à manger ça, moi. Mais parce que Mfundi ya Mbwila. Kwa zayo lamba. C'est que les hommes. Donc, vous avez fait beaucoup de jours. Mais parce que la semoule a été inventée ici à Paris. C'est dans la grève. Voilà. C'est dans la Union soviétique. Un Congo de Brazzaville. Union soviétique à Kala, qui avait inventé le foufou, la semoule. Ok. Ah bon? Donc, non, ça, je reconnais que ka bakala tomo lamba na mambo te. Non. C'est-à-dire qu'il y a eu une évolution, il faut dire. Beto, mono mu 63 yiza. 63. Kuna polo yakala, mfundi kuna kala. Semoule. Mais ka tukele tulanga fécule ko. Semoule ye semoule. Ils sont mama. Et j'ai commencé à manger la semoule mélangée avec la fécule. C'était bien préparé. Oui, bien préparé. Mais il y a. Ozomona? Makambo echanger. Oh, donc c'était ça. Il y a une évolution. Voilà, ça a beaucoup de... Ngati vikwangu. Non, mais comme c'est là, loso, tout à coup. Loso, loso. Je savais pas. Mono régime ya mindele kalanga. Mbwini beno. Ah, nani? Kama ngwe yawe. Mama Lando. Mama Lando. Lando. Kwanga ezali, nani na kwanga? Nani na kwanga ezali? Ndando. Papa. Mais pas de l'autre, on est là. Non, non, c'est bon, c'est bon. Kwanga ezali. Oui. Oh, ya lwinga loso lweki. Non, kwanga eki mutako, kwanga. Loso lweki. Ah, c'est bon. Alors. Aza nango. Soki eza te, papa faut azala nango, hein. Numéro ya Adrienne. Bon appétit, hein. Merci, maman. Ndenge alula yango kutu. Nga namona mutu te tobelaka bela mpe ko kwani kena balembo bela ibo bakwenda. Ye kaka nzenga. Ça donne le ventre là-bas. Le ventre de ngombe. Se bano balenge mifulu kato. Bongo kasi bongo. Ça, ça. Allô? Bon appétit. Nazo rappeler bino, hein. Nazo rappeler bino, comme ça naluka numéro Adrienne, boza nango. Bon, ça va, nakozwa yango epa papa. J'espère aza nango, mpo na biso elaki na téléphone mosusu wana babwakaki yango wana. Donc, po ye insistaki soki cotisation na ye aza na mbongo, mpo na nini, atinda mbongo na ye. Ah. D'accord, nazo rappeler bino, yebisa mami nakozwa ye tout à l'heure. Oyoki nga? Nazobenga bino ngai, nazo rappeler. Ok, à tout à l'heure. Je mange. D'accord. Ok. Ngindu za ngeye, buna lumwene. Kadi ngeye wakala diplomate. Wasala ye bawu, tuna zaya. Mono te unu di se nsi yayi, mu za bokelanga bansusu. Kadi kwa kugolo, bebe kore. Luyalu lwa nsi yayi, kuna kwa ya kulumukina, ya wutukila. Bawu vo, kadi kumana passeport ko. Kadi ngina Congolais ko. Ngeye. Kidi dossier yawonsono. Balandi mawonso unu eno. Kwa wuta kwa yeto. Ngudi afutila teke mbangi. Bonge kwa beto wutukila. Mama wa ye. Teke mbangi. Yandi vo, mwana mono. Twari mbote ku kinsuni ka, mono kinkala wutukila. Mais se diami, nduna watuka kuna Gombe. Weza tunga kuna Brazzaville, Mbanza Kimbangu, kezo wa Brazzaville, Mbanza Kimbangu. Kuna twari mbote. Kuna twari mbote kuna ka essence lwa. Maman, ben, oh, on a été faire des enquêtes, on a été vérifier, on a posé des questions, vous là-bas, on vous connaît pas, vous n'êtes pas congolais. Ah. Donc, on peut vous délivrer le passeport. Kwa luyalu, ça vaut, c'est l'État français, le 29 septembre dernier, lungisi 18 ans. En France. En France. Tuka yizila, tuka kota vata didi. Et puis, passeport ya kala yami ya kotila kuku, batomene zaya. Puisque j'étais venu en tant qu'étudiant avec un visa non séjour pour études. Donc, ils sont venus, je suis enregistré, puisque j'ai mon numéro de dossier là. Oui. Ba ovo, oh, mbuta muntu, nakuvingila, noteka kaka nani passeport yaku, parce que vota kuvana nkanda. Nkanda kuna nsi ame yuvwila, ba ovo, oh, ndio tunavana passeport ko, ni pa Congolais. Dossier, j'ai fait les biométriques ya wonso kadi, wa passeport kwa yeto. Bantu bafilanga ku immigration, bakwiza ko be kuna ambassade, allez, wele tula lembo biométrique, mutima za yevo Congolais, ainsi de suite. Après, ba bavutukidi, bila enquête, ati bavutukidi, ba bizi vutuka, bavene passeport. Mono pa David Bionge, kala ku presse, tula, fulu, lumukina, tula, ya yende vutukidi, kile zulu mbaka ya bavo, nge, on a mené enquête, tu n'es pas Congolais, tu vois passeport. Diambu tuna yoyi. Kadi, normalement, tuka ngonda ya août, bavutuka. Bavutuka na passeport. Kansi mono, ya kudi ntima fioti. Ya vingidi, ya zizidi fioti. Ba bena hana enquête, ngudi ame tila kimbangi. Na immigration. Ose, wau, nkatu. Mbazi, mbazi kwani, mbazi, mbazi kwa tengu ni kiki. Nkana kwa yizile, wono tuona sana, ya vanga mono kibeni, wa mene tuka le 22 septembre. Ngindu zina ya mtati, nge wakala diplomate. Dina vo, l'État français, bonso tanga ntangu za bonso, wunu kiki, Bana bena diakisa nsi ya yeto kivwila, mbuza kuku, bana ni mane ni mane, bobo kwani bakutuka ko kadi, mbuta muntu Sassou Nguesso, yandi watunga GOLAC. C'est-à-dire Grand Orient, Loge Associée au Congo. Tukatambula kintinu kia diatisa nzimba dina. Te wunu kiki, bonso tanga, bako me diatisa nzimba dina France. Ouais. Alors, pour moi, le Congo-Brazzaville, bonso batanga, et la France, c'est la collectivité territoriale. Alors, ça nous a mon vo, ngienda kuna Quai d'Orsay. Pardon? Yabaka rendez-vous avec le cabinet du ministère. Ah, d'accord. Banzayisa bwe ivanga mono, mpasi vo ngina ziete kwame. Ngina mpe avocat. Kana ziete mo baka passeport. Ingeta. Kadi sa mono vo nzolele kota Yerusalem. Baka passeport. Baka passeport parce que ya vaika. Mana nsasa vo nge zina, baka kaza ya mfunu. Le seul argument, c'est que un étranger comme toi, tu ne peux pas seulement vivre avec un document français. Tu dois aussi avoir un document de chez toi. Et le document de chez toi, c'est ton passeport. C'est ça. Or, maintenant, ton pays d'origine te refuse ça. Si on te refuse ça, donc tu n'es pas congolais. Bon. Si tu refuses ça, tu es réfugié. Mais les autres, tu pas. Hein? Toujours, moi, les amis, mes études. Non. J'ai fait mes études universitaires ici, il y a mon DUT, je suis en 96, j'ai posé au management, 98, et dans le 25 mai 99, kala mono études au mana. Ya tiza mpe nani na mambu mana, kazi kakuza kota, bonso zeyi, ye bazongi ku vata, réfugié, nani, OFPRA, non, OFPRA mpe dossier ya kota, batimaka ku mvutula.